Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bapak sekalian, ada undangan dari Saudara Rudi. Hari Sabtu besok sekitar jam 7 kita diundang oleh beliau untuk menyaksikan ijab qabul akad nikahnya. Di mana itu? Di Cipayung. Cipayung. Insya bagi yang punya waktu jam 7 kita berangkat. Insya kaum bapak udah siapin mobilnya. Insya Allah. Qala Syekh Mu'alif rahimakumullah wa nafa'ana bihi wa ulumihi wa bikum fi daraini. Amin maqal. Masih halaman 26 melanjutkan taklir kitab kita tentang bagaimana keadaanmu, yaitu ulama-ulama hikmah. Wa qala ba'dul hukama, ya sebagian hukama mengatakan, ditanya kaifa anta, bagaimanakah keadaanmu? Yang kedua, wa ma'an nafsa alal mukhalifah, keadaan saya dalam keadaan mengekang nafsu, ya dalam keadaan mengekang nafsu. Ditanya orang-orang hikmah, bagaimana keadaanmu? Yang kedua, keadaan saya dalam keadaan mengekang nafsu. Mengekang al-mukhalifah, apabila nafsu itu menguasai diriku. Apabila al-mukhalifah, apabila nafsu itu menguasai diriku, apabila nafsu bergejolak pada diriku, maka aku perangi, aku kekang nafsuku. Ya. Jadi kalau nafsu bergejolak dengan kita, kalau nafsu menguasai diri kita, maka lawan nafsu tersebut. Kita lawan dengan hal-hal perbuatan-perbuatan yang dibenci oleh nafsu. Ya. Kalau nafsu demennya, senangnya gibah, kita lawan gibah itu dengan zikir. Kalau nafsu demennya memutuskan silaturahim, permusuhan, maka lawan dengan silaturahim. Kalau nafsu senangnya mutakabbir, sombong, lawan dengan tawadu. Kulluhum yastama'ul nafsi bil mutasyahhid. Lawanlah nafsumu dengan sesuatu yang dibenci oleh nafsu itu sendiri. Ya, nafsu gak akan bisa kalah kalau kita gak lawan. Ya. Kedua, dengan cara apa lagi kita nafsu kita lawan? Wa aksiru shaumi sunatan, memperbanyak puasa sunnah. Banyaknya puasa sunnah itu akan meredam nafsu kita. Insya ada suatu riwayat, pernah dalam suatu riwayat, tatkala nafsu diciptakan oleh Allah, berada di dalam surganya Allah. Ya, dalam surganya Allah nafsu diciptakan. Suatu masa Allah bertanya pada si nafsu, ya nafsu, siapakah kamu? Saya adalah saya. Ini saking sombongnya nafsu, saya adalah saya. Ditanya lagi, man anta ya nafsu, siapa kamu ya nafsu? Ana wa ana, saya adalah saya. Kemudian oleh Allah, ya malaikat, keluarkan nafsu ini. Disuruh keluarin dari surganya Allah. Disuruh keluarin, ditaruh di tanah lapang di satu tempat yang tidak ada setetes air pun, dan tidak ada sebutir makanan pun di dalam tempat itu. Terus didiamin sama Allah, didiamin oleh malaikat sampai menjelang 1 bulan, sampai 60 hari, baru ditanya lagi oleh Allah, man anta ya nafsu, siapakah engkau ya nafsu? Ana khalqillah, saya adalah makhluknya Allah. Baru tuh mengakui kalau dia miliknya Allah, miliknya Allah, ciptaan Allah. Baru artinya dengan riwayat ini nafsu dapat terkalahkan dengan saum, dengan memperbanyak puasa. Kedua, anzikrillah, dengan zikir. Ketiga, wal a'mal sholeh, dengan amal-amal sholeh. Makanya niatin setiap amal ibadah yang kita kerjakan, niatin untuk membunuh nafsu kita, untuk mengalahkan nafsu yang bersemayam di qalbu kita. Wala taj'alun nafsa li imami fi qalbika,
Jangan kamu jadikan nafsu di dalam hatimu sebagai raja buat kita. Na'udzubillah wal fahasada wal fasahada. Maka akan menjadi rusak kalau nafsu menjadi pemimpin atas diri kita. Masya Allah. Makanya berkaitan dengan ibadah haji, ya. Kenapa kita harus tahallul, menggunting rambut? Orang yang umroh harus tahallul. Orang yang umroh, orang yang berangkat haji harus tahallul. Kenapa? Tahallul itu hikmahnya pertama kata Syekh Nawawi, wa tahassuhu minan najisi wal qatran. Yang pertama tahallul itu adalah untuk membuang kotoran-kotoran yang ada di lisan kita, yang ada di mata kita, yang ada di telinga kita, yang ada dalam hati kita. Ini tahallul. Makanya orang yang umrah, orang yang haji wajib tahallul. Untuk apa? Membuang semua kotoran-kotoran yang ada di lisan kita. Makanya kalau orang tanda orang yang haji yang mabrur, umrah yang mabrur, menjaga lisannya, ngomong kagak sembarangan. Insya. Kalau ngomong masih sembarangan, asal ngeceplak, nah tanda nih bahwasanya belum sempurna mencapai pada tingkat kesempurnaan hajinya. Na'udzubillah. Lisannya dijaga, matanya dijaga, ya, telinganya dijaga, jangan dengerin hal-hal yang berbau permusuhan dan sebagainya. Kemudian hati kita, insya ini tahallul. Ini bagian pada nafsu, ya. Jadi bagaimana nafsu bisa kita kalahkan? Lawan dengan sesuatu yang dimusuhi oleh nafsu. Insya Allah a'lam. Qala Rasulullah afdalu man qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah la محمد رسول علينا ولحال الموت عليها إن شاء الله تعالى من آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا كاف مزيدا يا ربنا ولك الحمد ولك الشكر الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على نور الأنوار والشير الأسرار وديك الأخيار ومفتاح باب يسر سيدنا ومولانا محمد المختار وآل الأصحاب وأصحاب الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم حينا بالإيمان وأمتنا بالإيمان وانصرنا بالإيمان. اللهم اجعلنا ديننا دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وإسلامنا إسلام المسلمين وإيماننا إيمان المؤمنين وشهادتنا شهادة الملائكة المقربين وصلاتنا صلاة الخاشعين وركوعنا ركوع المتضارعين وسجودنا سجود المتواضعين وقيامنا قيام الخائفين ونيتنا نية المخلصين وأعمالنا أعمال الصالحين وذنوبنا ذنوب المستغفرين وحياتنا حياة العلماء وموتنا موت الشهداء والزمرة الأولياء ودخلنا جنة من أنبياء يا رب العالمين. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. رب اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ومن جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل أولادنا من أهل العلم وأهل الخير وأهل الرزق وأهل التقوى وأهل القرآن وأهل الدين ولا تجعلنا وأي من أهل الشر والضير. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا ولا تجعل حزني إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا ولا تجعل حزني إذا شئت سهلا. اللهم يا كافي البلاء
اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله. اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزوله من السماء يا الله. اللهم سهل طريقة مكة المكرمة والمدينة المنورة لزيارة مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم سهل طريقة مكة المكرمة والمدينة المنورة لزيارة مقام رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين. اللهم ارزقنا زيارة الحرمين. اللهم ارزقنا زيارة مكة المكرمة والمدينة المنورة. اللهم ارزقنا زيارة مكة المكرمة والمدينة المنورة يا رب يا رسول الله. سلام عليك يا رفيع الشان ودرجي يا رسول الله. سلام عليك يا رفيع الشان ودرجي يا رسول الله. سلام عليك يا رفيع الشان. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين.